Паян Чӑваш Ен Правительстви республика шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ саккун проекчӗсене пӑхса тухрӗ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсене Патшалӑх Канашӗ йышӑнмалла. Малалла тӗплӗнрех. Тӗп хулари пӗрремӗш хула больницине ҫиччӗмӗшпе пӗрлештерӗҫ. Ҫакӑ тухтӑрсен шутне чакармӗ. Пачах тепӗр майлӑ, Шупашкарти кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансемшӗн медицина пулӑшӑвӗ пахарах та меллӗрех пулӗ. Ҫиччӗмӗш больницӑра тухтӑрсем ҫитмен. Малашне вӗсем пӗрремӗш больницӑри пӳлӗмсене ҫӳреме, унти оборудованипе усӑ курма пултарӗҫ. Сиплев учрежденийӗсене пӗрлештерессине ҫӗртме уйӑхӗнче халӑх итлевӗнче те сӳтсе явнӑ. Тӗп хулари кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансем сӗнӗве ырланӑ. Ларура ытти ыйту тавра та калаҫрӗҫ. Республикӑра васкавлӑ пулӑшу службисене чӗнмелли тытӑма улшӑну кӗртесшӗн. Чрезвычайлӑ лару-тӑру сиксе тухсан 112 номерпе шӑнкӑравламалла пулӗ. Пӗр номер полиципе те, пушар е медицина службипе те ҫыхӑнтарӗ. Халӗ ку проектпа ҫӗршыври виҫӗ регионта ӗҫлеҫҫӗ. Ӑна Чӑваш Ен те пурнӑҫа кӗртме хатӗрленет. Васкавлӑ пулӑшу службисене чӗнмелли тытӑма ҫитес ҫул ӗҫе кӗртме палӑртаҫҫӗ. Вӗрентӳ тытӑмӗнче те улшӑну. Малашне сахал тупӑшлӑ ҫемьесенчи ачасене шкулсенче тӳлевсӗр апатлантарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Расиль Мухаметов.